215 grams Lucky Star Future is only 1,299 kwacha at 99 tabala. We are also doing the best we can to ensure that you have a safe shopping experience. So be sure to follow all safety protocols in store. ShopRite, lower prices you can trust, always. Okupatsani nkhani ndine Sibongezi Yambo poyamba mitu yake. Anthu khumi avulala zipupa za nyumba zitagwera ukalonga. Chipata cha Kamuzu Central chatsegula malo atsopano othandizira odwala COVID-19. Tsogolo konzanso lamulo la mabungwe omwe saboma silikudziwika. Mzamasewero bungwe la zamasewero ampira wa miyendo mchigawo chapakati latipempha famu kuti ipitize ntchito yopereka thandizo la COVID-19. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Anthu khumi avulala zipupa za nyumba zawo zitagwera potsata mphepo ya mkuntho ndi mvula yamphamvu yomwe yagwa kudera la Kapolo mboma Akalonga kumawa lachisanu. Wachiwiri kwa pampando wa komiti yona ngozi kwa mwadzidzidzi kuderalo Samson Nyirenda watasanu mwavulalawa awatumiza ku chipata cha paboma pomwe ena anathandizidwa pa chipata chaching'ono cha Kapolo. Pakadali pano mvulayi yaononganso mbewu zosiyanasiyana monga chimanga, mpunga ndi chinangwa. Mtolankhani wathu atamzunaninge akuyankhula ndi Samson Nyirenda. Zonadi kuno ku Kapolo mvula yambiri yamphamvu kwambiri imenenso inaphatikiza ndi mphepo yambiri. Imene mphepo imeneyo ndimene yapangisa kuti nyumba zigwe. Zimene itayenderapo nyumba ndi almost 14. Then nyumba zimene zoti zachoka malata anthu amene ana nyumba imene momwe apwetekeka ambiri amene apwetekeka analipo anthu 10, anthu 5 awapanga treat pa Kapolo Health as outpatient, koma ena 5 atumizidwa ku Kalonga District Hospital kuti akaone. Anthu amenewa sauchokera mudzi umodzi ayi. Iyi ndi midzi yakhuzidwa ndi Ngapo anda Gwereweta GVH, pali mudzi wa Chimala wanthu, mudzi wa Chakwera ndi mudzi wa Manguru ndi mudzi wa Phaniso. Apa pa chimene chofunika kwa Nsanga anthu awa afunika malo ogona imene tikuti shelter, temporary shelter. Kuti pakano panopa mvula imeneyi ikuonesa kuti ikanapitirirabe ndi malo ogona alibiretu. Kumbali ya mbewu ndi mbewu zimene zaonongeka kamba ka mvula. Mbewu zimene zaonongeka ndi mpunga kumene kuti panopa umadzadwa kumene, chimanga chimene kuti timayembekeza mwina makire next month kuchikhoza kucha chapidwa, theniso ndi cassava imene chili chinangwa. Pomwe dziko lino lupitira kulimbana ndi mliri wa COVID-19, akuluakulu pa chipata cha Kamuzu Central atamaliza ntchito yosandutsa bwalo la bingu kukhala malo omwe anthu omwe akudwala COVID-19 adzandira thandizo chipatala. Mkulu wa KCH Dr. Jonathan Ngoma wati odwala 80 awatumiza ku malowo aloweruka. Malo amene wataka tikukonzekera milungu iwiri yapitayi, koma mawa samusa mapatient onse amene sanali mu isolation center amene timasunga moyembekezera kubwayira ku ward komanso ku short stay. So tisamusa mapatient 80 mawa and kwa wose kuti aziwe pasi pa mastandi pachi pali marumu ambiri anamangidwa muno kwambiri woti sikuti akakhala kuti mu ground matenti koma ndi malo tituomanga bwino okongolanso kwambiri woti amene angaonere pa TV ndi malo abwino kwambiri kuti konza bwino kwa basi. Thandizo lanji lomwe azilipeza kumene kuku? Apeza ukadaulo wapamwamba kwa basi komanso zonse zofunikira kuthandiza kuti mapapo achire ngati oxygen ikhala ikupezeka, mankhwala onse amene timapereka kuti mwina asapange mibure ya magazi tizipereka zonsezo, komanso mankhwala ena othandizira, komanso popeza munthu amakhalanso ndi zina zimene zimachitika mthupi. Madokotala athu ndi anamwino athu azonetsa kuti akuthandiza zinthu zonsezo. Padali pano konsolo ya boma la Mulanje ati ngozi kwa mwadzidzidzi zamanga nthenje mbomalo pomwe nthawi iliyonse yomwe mvula ikugwa ngozi okhudza madzi osefukira zikumachitika mbali nayi chiwerengero cha anthu opezeka ndi COVID-19 chikubwera.
DC wa boma la Stanley Chimwambiwa waneneza tandi akatundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 17.6 million pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa COVID-19 mbomalo. Kuchokera pomwe mvula inayamba chaka chino, manja 3,336 akusowa pokhala, nyumba zawo zitawonongeka. Hastings Chimani andi zambiri. Poyankhula lachinayi atalandira thandizo la katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 17.6 million kwacha pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa matenda a COVID-19 kuchokera ku bungwe la Care International Malawi. DC wa boma la Stanley Chimwambiwa anati ngozi zogwa mwadzidzidzi zikuchitika pafupipafupi m'bomali. Amwambiwa anati nthawi iliyonse mvula igwa m'bomali ngozi ya zidzidzi kumachitikanso, uku chiwerengero cha anthu opezeka ndi matenda a COVID-19 m'bomali chikukweranso. Mukuzabwino la mungade kuno kumulanje ngozi zizachitika kwambiri komanso pano pali kuyang'ana nkhani ya COVID-19 and chithandizo chomwe tipasale china chikupitanso towards COVID-19 interventions m'misika madera osiyanasiyana komanso katundu amene imuona kuti ife tikhala ngati boma tikhala okonzeka kuti china chake chikachitika tipitako mufume ukafikira anthu ndi kuwathandiza. So tithokoze kwambiri a Care Malawi chifukwa cha chithandizo chimenechi chifukwa chithandizo choti chipitiratu kwa anthu amene akufunika kulandira chithandizo. Mkulu wa project ya Eco COVID-19 kubungwe la Care International Malawi Chimwe Graham anati katundu yense wafika pa konsolo iyi ndipo azichokera pomwepo kumapita ku madera onse okhuzidwa. Katundu amene Care Malawi kupyolera project imene ya COVID-19 response project inagula nkuzisiya zinthu zimwe boma lomwe la Mulanje ku district kudzera ku office ya relief and rehabilitation. Kusonyeza kuti china chilichonse chikachitika ndiye kuti office imene itha kukathandizira ngati zizosowekera zawozo zili zogwirizana chimene. Kumbali ya matenda a COVID-19 pofika lachinayi pa 28 January 2021 anthu 463 ndiwo anatapezeka ndi matendawa ochira 139 pamene omwalira kamba ka matendawa anali asanu ndi anayi 9. Pa nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi kuchokera pomwe mvula inayamba kugwa m'bomali chaka chino, anthu asanu amwalira pa ngozizi pamene manja 3,336 akusowa pokhala, nyumba zawo zitawonongeka kamba ka ngozizi. M'malo mwa Zodi yake kuno kumulanje ndine Hastings Chimani. Zodi yakapeza kuti pali mamembala a bodi zina omwe boma linawasankha miyezi isanu yapitayo koma boma linawachotsa pa mndandanda osawauza. Ena mwa mamembala omwe tayankhula nawo atsimikiza kuti boma sinawapatse kalata iliyonse yowauza kuti awasankha ngakhale linalengeza kwa anthu mayina awo mwezi wa Septemba chaka chatha. Pomwe ofesi yona za akuluakulu ogwira ntchito m'boma inati titumize mafunso kuti iyankhepo pa nkhaniyi. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino Wonderful Mkuche wadzudzula boma tikamba komakonza ziganizo mwachangu pa zifukwa za ndale. Jack Nkhema ani nkhani yonse. Ntchito yosankha mamembala atsopano a bodi za boma zokwana 67 inachitika mwezi wa Septemba chaka chatha patangodutsa sabata zochepa boma la mgwirizano atonse litathetsa bodi zonse zomwe zinali mu ulamuliro wa DPP. Komabe zovuta zingapo zaoneka kale posankha mamembala atsopanowa. Patadutsa miyezi isanu kuchokera pomwe mamembala atsopanowa anawasankha, Zodi yapeza kuti ena sanalandirebe kalata zowauza kuti ndi mamembala. Ife tapeza kuti boma linachotsa ena mwakachetechete. Ena wa mamembala amene tayankhula nawo ndiwo mayina anali pa mndandanda, koma nthawi itayamba kugwira ntchito boma sinawapatse kalata zoyenerera ngakhala nafunsa ofesi zonse zoyenerera monga kwa president ndi nduna kumene amangokanirana za nkhaniyi. Dr. Lighton Chithambo komanso Dr. Joyce Mlenga ndi ena omwe tapeza kuti boma lawachotsa mwakachetechete pa mndandanda wa mamembala a bodi ya Malawi Digital Broadcasting Network Limited. Dr. Chithambo atiuza kuti akanakonda boma likanangowauza chomwe chikuchitika. Asikana kangofotokoza kunena kuti tina tulutsa dzina motere nthawi zina makhauri inali mwangozi ndakuzonena kuti dzina ndatuka mwangozi olayi asingi titaunikirabe ziwiri zitatu inoona kuti mwina inuyo panopa tisakugwirisani ntchito tikugwirisani ntchito kutsogolo kuno sichinthu chovuta ayi koma chimene anakachita mwina mkungofotokozera anthu patuka ifana ngati singuganiza kuti zifukwa zake ngati zili zoona zikhozokhala zofanana mwina zikhozokhala zosiyanasiyana. Ndipo mkulu wa nthambi ya boma MBDNL kumene awiriwa awachotsa Dennis Chira watitsimikizira kuti mamembala onse a bodi ya nthambiyi anayamba kale kugwira ntchito. Nditawutsimikiza kuti mamembala athu onse amene anasankhidwa kukhala mu bodi onse analandira makalata awo ndiponso anazilumbiranso kuti zoyenera zawo kuti agwire ntchito yawo bwinobwino ngati ma board member aku MBDNL.
wachiwiri kwa mlembi wa boma Dr Janet Banda anatiuza kuti tilankhule ndi mkulu woyang'anira kampani ndi nthambi za boma, yemwenso anatiuza kuti tilankhule ndi mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yake, yemwe anazatiuzanso kuti timutumizire mafunso ndipo sanatiyankhe pa nkhaniyi. Zodiac yapeza kuti izi zachitikanso ku National Construction Industry Council NCIC, komanso mamembala ena kumeneku omwe boma linawasankha ngati mamembala a bodi lawachotsa mwakachetechete. Izi malinga ndi katswiri pa ulamuliro wabwino wa Ndafunkuche zaoneseratu kuti boma likumachita ziganizo zina mwachangu. Kuteka boma mafuna aonetse kuti iwo ali okonzeka kuyika anthu maudindo kuti zizooneka kuti amba kugwira ntchito. Kopano anthu anasankhidwa pakupita miyezi isanu apasa makalata ntchito zakuyamba, zosonyeza kuti pa nthawi imene anasankha maboma. Ulamuliro wa mgwirizano wa tonse unaneneratu poyera kuti usintha maudindo a akuluakulu ena ntchito za boma maka omwe anali a chipani cholamula kale cha DPP. Komabe President Chakwera anati sali pachangu chotere zomwe sizikusangalatsa ena a mgwirizanowu. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe ndine Jacqueline Shema. Padali pano mnene wa nthambi yona za kampani ndi nthambi ya boma Apo Chibwana watiuza kuti boma linasenthadi ena mwa anthu mu bodi yomwe inalengeza ponena kuti panali zinazo lakwika zomwe zinapezeka mu ndondomeko yosankhira anthuwa. Achibwana ati boma linadziwitsa mamembala a bodi zonse za boma litakonza zolakwikazo kudzera mukalata zomwe linawalembera. Tsogolo funa kukonzanso malamulo omwe amayendetsa ntchito za mabungwe omwe saboma sili kudziwika. Boma ndi mabungwe omwe saboma akanika kumvana pa ndondomeko zomwe boma inakhazikitsa pofuna kuonetsa kuti sili kulowera mu ntchito za mabungwewa. Pazokambirana zomwe zinachitika lachisanu ku Lilongwe, mkulu wa bungwe la Kongoma Ronald Mtenga anafunitsitsa kudziwa ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa, ndipo mlembi wamkulu munthu unaona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chitukuko cha mmudzi a Rosemary Makumula watsindika kuti boma silidzalowetsa ndale. Akuluakulu akuyembekezeka kumananso kuti agwizane chimodzi asanapeke biloyi ku nyumba ya malamulo. Anafe Mlamba walemba ripotili. Boma komanso mabungwe omwe si aboma anayamba ndondomeko yowunika malamulo omwe amayang'anira mabungwe omwe si aboma ndi cholinga chopititsa patsogolo ufulu okhala m'magulu osiyanasiyana komanso kupititsa patsogolo ntchito ya bungwe lomwe limayang'anira mabungwe omwe si aboma m'dziko muno. Koma zaka zisanu zadutsa tsopano ndipo pali nkhawa yakuti kusintha malamulowa kupereka mpata kwa boma kuti idzilowetsa ndale mu ntchito za mabungwewa. Akuluakulu ambali zonse anakumananso lachisanu ku Lilongwe komwe mkulu wa bungwe la Kongoma Ronald Mtenga anafuna chitsimikizo kuchoka kwa boma kuti salowetsa ndale pamomwe mabungwewa adzigwirira ntchito. Ngatafuna chose Kongoma apereke chitsimikizo chenicheni mutintha komweko kuti zimenezo zisachitika, kuti mayendikiwo zisadzakhala pampanipani kuthamanga kusekedwa kapena kuvutika kuti agwire ntchito chifukwa chakuti akufunsa mafunso ovuta kuti boma liyankhe. Zimenezo zimene tikuna kuti iya mabungwe amene sali aboma akhale paokha azithandiza boma komanso azitsatira malamulo amene akuyendetsedwa. Koma mlembi mundu unaona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chitukuko cha mmidzi a Rosemary Makumula anati boma liyesetsa kuti lisamalowetse ndale lamuloli akalikhazikitsa. Ife cholinga chathu chokuti biluyi ipite ku parliament setting imene ikubwera kuyambira February. Ndiye tingopempha kuti chonde ma NGOs please tithandizeni kuti biluyi ipitedi ku parliament, a parliament akayionike, a parliament achita adopt kuti ntchito iyambe kugwirika. Akuluakuluwa apatsana masiku asanu ndi awiri kuti aoneke zina mwa zinthu zomwe zikuyenera kukhonzedwanso mulamulo latsopanoli. Biluyi akuyembekezeka kukayipereka ku nyumba ya malamulo mwezi wa February. Dziko la Malawi lili ndi mabungwe omwe si aboma okwana 808. Kumchinji amayi oyembekezera ndodikira odwala kusowa tulo pa chipatala chachikulu mboma la Mchinji kamba kasikidzi zomwe zasautsa pa chipatalacho. Zodiac yapeza kuti vuto likhudza kwambiri chipinda chogonamo odikira odwala chomwe chatenga nthawi osapopedwa apo mankhwala. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalacho a Robson Kaira watsimikiza za vutoli ndipo ati posachedwa pa chipatalacho chipopera mankhwala mchipindamo. Wilson Henry ani nkhani yonse. Zodiac itayendera malo odikirapo odwala pa chipatalachi yapeza kuti amayi ochuluka kuphatikizapo oyembekezera atuluka zilonda pa thupi lawo kamba ka nsikidzi. Mmodzi mwa iwo a Anna Tennis ati akukhala mosautsika kwambiri nthawi za usiku kufunafuna malo ogona.
iwo ati ambiri mwa iwo akumagona pamalo odutsa anthu a mzipinda zogona odwala pa chipatalachi komwenso akumawathamangitsa. zochitika za pano pa chipatala pano kulumidwa komanso amtendere ndi maodwala omwe komanso satuyikira nzeru pano pa chipatala kuti andi anthu ngati ifeyo ayi tuyeso dandaula iwo akabwera ukatiyendera kuti taonani mmene tikugonera basi akangoyimirira zatha. Loveness Yohane omwe akhala pa chipatalachi koposa mwezi ati akhala kutula nkhawa zawo kwa akuluakulu koma palibe chomwe chikuchitika. Tunyamuka umapita kuja kwapezeka nna kuti tikagona pakakolido yapa njira yopita ku operation atenga ubwera umatenga ndowa ya madzi kumatithira tagona oti zidali zomvetsa chisoni dzana mwana wina wagona pakolido pomwepo authira madzi mphamvu ya Mulungu mwanayo madziwo amamulambalala mphepete. Mkulu wa zaumoyo ndi chilengedwe ku Mchinji a Robson Kaira avomereza zavutoli koma ati posekedwa apa apopera mankhwala pamalowo. Panopa tili pa chikonzero choti tigule mankhwala tikapopereko zimenezi akangogulidwa mankhwala oti ukapopera. Chipatala chachikulu cha Mchinji anachimanga mchaka cha 1979 ndipo pa tsiku chipatalachi chimathandiza anthu osachepera 300. Kuchokera kuno ku Mchinji m'malo mwa Zodiac ndine Wilson Henry. Nthambi ya boma yona zakatundu ya Central Government Stores yatsekulanso ofesi za bungwe la chisankho la MEC ndi ofesi zina patapita maola angapo atazitseka kamba kosalipira ndalama ya lenti. Modzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Joseph Mkandawire watitsimiza izi lachisanu. Nthambi inatseka ofesi zalikulu la bungwe la MEC, nyumba yosungira katundu za nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko mune immigration, one village one product OVOP ndi public events kamba kangongole ya ndalama zokwana 269 million kwacha ya lenti. Amkandawira kuyankhula ndi Alfred Guta. Mautatalateka onse taapegula Minister of Homeland Security atayimbira PS athu kuti tisegule while iwo ndiya Minister of Lands ndiya OPC akhale pansi akambirane kuti ndalama zathu atipate pa msanga. Apa simukudziwa kuti ndalamazo akupasani liti? Ndiko mwene kuti atipase pakati pano singanene fa sana akhale pansi akambirane fa ngatizi kunatu angapo akhale pansi akambirane atipase ndalama kuti ifeyo ma functions athu asafoge tizigira chito bwinobwino. Ndalamazo mufuna kuti akupasani zonse nthawi imodzi kapena akhoza kupasani pang'ono? Of course kalakonda kuti atipase zonse pamodzi koma sitizoti kumene koko kuli zotani koma atipasa zonse pamodzi zatanti fama better koma sitizoti imene kwakambirana zotani. Mona nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwa apa msatalikire. Amalawanzanga, kodi mukudziwa chiyani za lamulo lomwe limaumiriza adindo osankhika kuulula zachuma, ngongole komanso mabizinesi omwe ali nawo? Lamuloli limathandiza kuti adindowo agwire ntchito mokhulupirika, motsata ndondomeko komanso mosabisa kuti asadzikundikire chuma mwachinyengo. Ndi udindo wathu wa Malawi kuonetsetsa kuti adindo sakupindula mosayenera ndi maudindo ndi ntchito zaboma zomwe ali nazo, ndipo kuti sakugwiritsa ntchito maudindo omwe ali nawo molakwika. Dziwani zambiri za Audipod komanso zomwe adindo aulula ku bungweli pofunsa ku maofesi a bungweli ku Catholic Secretariat Area 11 ku Lilongwe. Muthanso kudziwa zambiri za bungwe la Audipod ku maofesi a bungwe la NICE omwe muli nawo pafupi. Tengawo ukukufikani kuchokera ku Office of the Director of Public Officers Declarations, Audipod. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa Tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha Tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula Tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa Tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products.
takulandaninso nkhani zathu tonamitu ya nkhanizi tisanapitirire. Anthu 10 avulala zipupa za nyumba zitagwera ku Karonga. Chipatala cha Kamuzu Central chatsegula malo tsopano othandiza odwala COVID-19. Tsogolo lokonzanso lamulo la mabungwe omwe saboma silikudziwika. Mzamasewero bungwe la zamasewero a mpira wa miyendo mchigawo chapakati lati lipempha famu kuti ilize ntchito yopeka thandizo la COVID-19. Mfumu ina wakasungu yati mchidota yazinyalala mosasamala kukwika pa chiopsezo miyo ya anthu okhala pa sirolo zapachatolo m'boma la Kasungu. Agrupu awimbe apemphanso khonsolo ya Kasungu kuti ipeze malo ena otayako zinyalala osati mkati mwa mudzi zomwe ati ziwika pa chiopsezo miyo ya anthu okhala mderalo. Iwo ayankhula izi pomwe gulu la chinyamata la Umodzi limasesa ndi kuchotsa zinyalala pa sirolo zachatolo lachisanu. Mkubwi andi zambiri. Kuseri kwa msika wa Chatuloma m'boma la Kasungu kuli malo otayako zinyalala, ndipo m'mbali mwake muli nyumba zomwe anthu amakhalamo ngakhale kuti zinyalala zili balalabalala paliponse. Agrupu awembe anderali ati kupatula fungo loyipa anthu okhala mozungulira malowa ali pa chiopsezo chotakhuza kutenga matenda odza kamba kaumve. Iwo amalankhula izi pomwe gulu la chinyamata la Umodzi limagwira ntchito yosesa pa sitolo za Chatuloma lachisanu. Mfumu yati ikadakonda khonsolo ya Kasungu itapeza malo ena oti zikaterako zinyalala pofuna kuti miyoyo ya anthu itetezeke mderali. Mkulu wa bungwe la chinyamata la Umodzi Maxwell Story auza zodiac kuti achinyamatawo anagwirizana zoti agwire ntchitoyi pofuna kutengapo mbali pa ntchito yomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adakhazikitsa yolimbikitsa ukhondo mdziko muno. Asitoli ati pomwe nyengo ya dzinja ili mkati pali chiopsezo chachikulu choti anthu okhala pa sitolo za Chatuloma akhoza kudwala matenda monga otsegula mimba kamba kaumve. Phungu wa dera ali Apo Nkhoma ndiwo anathandiza ntchitoyi ndi zipangizo monga majombo zotchingira ku nkhope, magulovesi komanso mayendedwe. Akuluakulu a khonsolo ya Kasungu sadayankhepo pa pempho la mfumuyi. Malo zodiac kuno Kasungu ndine Nowo Nkubwi. Magulu osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu adandaula ndi mchitidwe wononga mitengo kamba kutentha makala zomwe ati zikukhudza ntchito yoteteza chilengedwe. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchito yodzala mitengo mu mzindawo lachisanu, mmodzi mwa akuluakulu ku Mwera Barracks Officer Lieutenant Colonel Thokozani Chazema wati nzodandaulitsa kuti anthu anayamba kuononga mitengo asilikali MDF atangosiya kuteteza nkhalangoyo. Padali pano gulu la Reformed Timber Millers Union lati layimitsa chikonzero chochita mbindikiro omwe inakonza ukachita ku ofesi za nkhalango ku Chikangawa mboma la Mzimba pa 2 February kuti boma liunikenso mgwirizano omwe anali nawo ndi nkhalangoyi. Mtsogoleri wa gululi Apo Ntambazale wati wayimitsa chikonzerochi chifukwa cha zokambirana zomwe akuchita ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulus Klaus Chilima malinga ndi kalata yomwe gulu linalembera mtsogoleri wa dziko lino. Angela Mkandawire andi zambiri. Mamembala a gulu la Reformed Timber Millers Union adasakabe njira zoti boma limve madandaulo awo pomwe akuyesa khomo ili ndili. Mwazina gulu lati kufuna boma latonse kuti likwaniritse lonjezo lake lothetsa mavuto omwe akukumana nawo chikhazikitsireni mgwirizano ndi boma kugwira ntchito yocheka ndi kudula mitengo nkhalango ya Chikangawa. Paradutsa sabata ziwiri gulu litalembera kalata President Chakwera kuti alowererepo pa nkhaniyi. Gulu lati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulus Chilima anawayitanisa ku msonkhano limodzi ndi nduna yona za chilengedwe Anansi Tembo komwe akhala kukambirana za tsogolo la nkhaniyi. Mtsogoleri wa gulu Apo Ntambazale ati kamba kuti Dr. Chilima wanetsa chidwi kukambirana ndi gululi sapitirira ndi chikonzero chochita mbindikiro omwe anakonza. Ndife osangalala ndi kuthokoza pa zomwe a President Lazarus Chakwera apanga kudzera mu office mwa Vice President kutiyitana kuti akamve madandaulo athu kuti vuto lathu lagona pati. Nde tithokoze chifukwa cha mmene boma latengera nkhani. Nde chifukwa cha nkhani boma latiyitana kuti kukhala nafe pansi nkuona kuti tipange bwanji. Timafuna tipemphe anthu onse amene amayenera kubwera ku vigil yathu ya pa 1 February 2021 kuti ma vigils amenewo alephereka kaye chifukwa chakuti tikukambirana ndi boma. Nduna yona za chilengedwe Anansi Tembo omwe akuti anali nawo pa msonkhanowu akana kuyankhulapo kalikonse pa nkhaniyi. Malo mazodiac ndine Angela Mkandawire.
tsopano tunepo nkhani za masewero. Bungwe loyendetsa masewera mpira wa miyendo mchigawo chapakati la Central Region Football Association lati lipempha bungwe la FAM kuti lipitirize ndondomeko yake yopeka chakudya kwa matimu a mzigawo pomwe ndondomeko yafika kumapeto. Wachiwiri kwa mlembi wa bungweli Antonio Manda watiuza kumawa kuti pempho ladza chifukwa kusayamba kwa maligi a mzigawo kukhudza kwambiri matimuwa pachuma. Bright Kanyama walemba ripoti ili. Kamba kamuliri wa COVID-19, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM ndi thandizo lochokera ku FIFA linayamba kupereka zakudya kwa matimu a mzigawo ati pofuna kuchepetsa mavuto omwe akukumana nawo kamba ka nthendayi. Ntchitoyi amayembekezeka kuigwira kwa miyezi 7 kufikira mwezi wa Disemba 2020, koma kamba ka zifukwa zina izi zafikanso mchaka cha 2021. Kamba kakuchuluka kwa anthu omwe akutenga COVID-19 mdziko muno, boma linachepetsa nambala ya anthu omwe amapezeka malo amodzi kuchoka pa 100 kufika pa 50, ndipo izi zinakhudza masewero akuluakulu mdziko muno kuphatikizapo masewero a mpira wa miyendo. Kamba ka izi TNM Super League anayimitsa, ndipo maligi a mzigawo sakudziwika kuti ayamba liti pomwe alowa chaka chachiwiri asakuseweredwa. Wachiwiri kwa mlembi wa bungwe la CRFA Antonio Manda watiuza kuti ngakhale miyezi 7 iyi yatha, bungwe la FAM likuyenera kuganizira kuti lipitirize kupereka zakudyazi ku matimu a mzigawo ati kamba kuti sizikudziwika kuti masewero a mzigawo azayambiranso liti. Iye anaonjezera kuti alembera bungwe la FAM pa zapempholi. Popeza mpira sudziwika tsogolo lake kuti uyamba liti kuti mwina process imene itapitirizidwa kuti matimu athu azitha kumalandira kobe pang'ono kusiyana ndi kuti mangokhalira athu chifukwa mwe mavuto osiyanasiyana kwambiri m'maderamo. Bungwe la FAM sinathirepo ndemanga pa nkhani. Malo mwa Zodiac, ndine Bright Kanyama. Apanso ndi pantsizo pa nkhani zathu matisamasiyana nayenso mitu yake. Anthu 10 avulala zipupa za nyumba zidagwera ku Karonga. Chipata cha Kamuzu Central chatsegula malo atsopano othandizira odwala COVID-19. Tsogolo konzanso lamulo la mabungwe omwe saboma silikudziwika. Ndipo mzamasewero bungwe la zamasewero a mpira wa miyendo mchigawo chapakati lati lipempha FAM kuti ipitirize ntchito yopeka thandizo la COVID-19. Kumbukirani kuvala maski nthawi zonse mukakhala pagulu pofuna kupewa kufala kwa kachirombo ka corona. Ndine Sibongezi Yambo, mwakoma nonse. Blantyre International University invites application for students